when he gets bored standing there too long, he does a little yawn, cause he's little and he's sweepy. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti. Young Tommy, how you doing today? Only me alone. Try not to be obsessed. I fucked up, old girl. I know. Two little girls that came up to me, and one of them was like, she called me the B word. And the other girl turns around and is like, motherfucker doesn't start with a B. Hi, my dear, it's the same way I want to say, I'll be right in my car. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Answer my question. You don't have to answer that. Answer my question. You don't have to answer that. And on to see my neighbor and Pepe and Pepe to see my neighbor and Pepe and Pepe to I I gotta tell you something. Yeah, what's going on? I'm blonde. What? Girl. Me too! Opening your Hey neighbor, think you could let me in? Thanks, you're really saving my life out here. Thanks again, neighbor. Oh my god!
Shadow Tat, featuring Wally Darling as our model. Blush, warm color, warmer dark color highlights the sclera. Standard. Please, I'm begging you, please don't disassemble me. I'm sorry, honey, but defective models have to be eliminated. That's my job. If a client comes back with a complaint, I'm gonna have some explaining to do. I won't cause any problems, I promise. I'll do everything I'm asked to. I won't say another word. I won't think anymore. But I've only just been born. You can't kill me yet. Stop, will you please stop? I'm scared. I want to live. Begging you. Go and join the others. Hello? What? You are autism? Ha, ha, ha. That's good. I'll tell home. Home, I'm on the phone. They're autism. I told home. Goodbye, autism. I love you. Welcome, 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 welcome. Welcome to your place! ¿Puedes verme? Yo no te puedo ver muy bien. Tú puedes observarme. ¿Te encuentras ahí? Sé que estás ahí. Puedes escucharme perfectamente, ¿cierto? Oye, ¿qué estás vistiendo? ¿De qué color eres? ¿Qué estás usando? ¿De verdad puedes verme? Te puedo ver. Está todo tan oscuro. Es complicado verte. Te veo algo borrosa. Oye, acércate un poco, ¿no? De esa manera podré comerte con la mirada. Será roja como una manzana. Eso sería hermoso de pintar. Oye, ayúdame. ¿Qué podría pintar? Ayúdame. ¿Qué te gustaría que pinte? Dime, ¿qué estás vistiendo? Ay, casi lo olvido. ¿Es verdad que eres una nueva vecina? Bienvenida al vecindario. Me olvidé presentar. Mi nombre es Wally. Wally Darling.
Y a partir de ahora, podemos pasar muchos días aquí, en home. Otro vecino hermoso. Y puedo cantarte, dibujarte. O podemos hacernos corazones. Tengo un gran amigo que tiene corazones en las palmas. Dime, ¿por qué estás asustada? No tendrás escopofobia, ¿cierto? Porque lo lamento. No puedo dejar de mirarte. No puedo dejar de verte de frente. Hay algo en ti que me llama. Agarras el teléfono. Miras por las ventanas. Intentas llamar la atención de los otros vecinos. ¿Acaso quieres escapar? ¿Te sientes agobiada? ¿Qué buscas exactamente? Escapas de mis ojos. Te escondes de mí en mi propio hogar. ¿Qué buscas? ¿Acaso no amas estar aquí? ¿No amas estar aquí conmigo? Dime, ¿qué es lo que buscas? ¿Buscas escapar de home? ¿Buscas alejarte de este lugar? Todos los vecinos se pondrían tristes al enterarse que te quieres ir. Dime, dime, ¿qué buscas? ¿Irte de aquí? Es un vecindario lindo. Sí, es cierto. Te lo pasas mucho tiempo en home, pero no quiero que otro te mire. Ay, cosita, cosita. Señorita, ten en cuenta algo. Yo soy tu mejor amigo y soy quien más te ama en este lugar. Así que tengo el derecho de tenerte aquí y cuidarte. Oh, ¿que quieres salir a pasar tiempo con otros vecinos? No. Yo soy tu mejor amigo. Ellos saben que estás aquí y saben su lugar. ¿Y tú? ¿Conoces tu lugar? Cada vecino, cada integrante de esta familia, de este vecindario, debe saber que no es nadie importante. No, no me malinterpretes. Son importantes, pero no más que yo. Tú eres importante para mí. Pero en un abrir y cerrar de ojos, puedes dejar de serlo. Obvio, te amo, te valoro. Eres la persona que tengo aquí, a mi lado. Con quien valoro estar. No hay tantas casas en este vecindario. Hay que ser solidarios. Por eso, tú vives conmigo. Y si intentas escapar, y eso sería trágico. Demasiado trágico. No queremos eso, ¿cierto? Quiero pasarla contigo. Quiero estar feliz contigo. Pero pensar que tú... que tú tal vez te quieres ir. Pensar que... quieres escapar. Eso me... me enoja un poco. Me hace sentir traicionado. Me hace sentir histérico. Oye. ¿Por qué te quieres ir? Porque preferirías ir a otros lugares. Está bien aquí en home. Está bien, salgamos de picnic. Pero solo tú y yo. Si otro vecino se atreve a mirarte,
o comerte con la mirada.